Hello everyone, welcome back to my channel MS Study for CBSE pattern. Today I am going to start general knowledge. So in first video I am going to tell you about Indian presidents. ठीक है, हमारे जितने भी अभी तक प्रेसिडेंट हुए हैं रिपब्लिक से लेके अब तक उनके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो प्रेसिडेंट थे वो हमारे कौन से थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी क्या थे? फर्स्ट प्रेसिडेंट इज डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वॉज एन इंडियन इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट, lawyer, scholar, and subsequently the first president of India in office from 1950 to 1962। यानी कि इनका जो कार्यकाल रहा है, इनका जो काम करने का जो समय है वो सबसे ज़्यादा रहा है। ही वॉज एन इंडियन पॉलिटिकल लीडर एंड लॉयर बाय ट्रेनिंग। ठीक है, ये एक इंडियन पॉलिटिकल लीडर भी थे और लॉयर भी थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद joined the Indian National Congress during the Indian independence movement and became a major leader फ्रॉम द रीजन ऑफ बिहार। ठीक है, यानी कि ये एक नेशनल कांग्रेस में इंडिपेंडेंस मूवमेंट में भी रहे हैं। ठीक है, एक महान नेता बन के, और ये बिहार के नेता भी थे। अ सपोर्टर ऑफ महात्मा गांधी, यानी कि ये महात्मा गांधी के सपोर्टर भी थे। प्रसाद वॉज imprisoned by British authorities during the Salt Satyagraha of 1931 and the Quiet India Movement of 1942। यानी कि 1931 में जो नमक सत्याग्रह हुआ था उसमें, और 1942 में जो क्वाइट इंडिया मूवमेंट हुआ था उसमें वो ब्रिटिश के द्वारा इम्प्रिजन्ड यानी कि जेल में भी भेजे गए थे। आफ्टर द 1946 इलेक्शंस, प्रसाद सर्व्ड एज मिनिस्टर ऑफ फूड एंड एग्रीकल्चर इन अ सेंट्रल गवर्नमेंट। Upon independence in 1947, Prasad was elected as President of the Constituent Assembly of India, which prepared the Constitution of India and served as its provisional parliament। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, प्रसाद जी के बारे में यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में हमने इतनी इन्फॉर्मेशन ली है, इसे आप अच्छे से एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। अब हम चलते हैं दूसरे प्रेसिडेंट की तरफ, यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बाद जो हमारे दूसरे प्रेसिडेंट थे, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ही वॉज एन इंडियन फिलोसफर, academic and statesman who served as the first vice president of India and the second president of India. Dr. Radhakrishnan was awarded several high awards during his life, including a knighthood in 1931, the Bharat Ratna, the highest civilian award in India, in 1954, and honorary membership of the British Royal Order of Merit in 1963. He was also one of the founders of Help India, a non-profit organization for elderly underprivileged in India. Radhakrishnan believed that teachers should be the best minds in the country. Since 1962, his birthday has been celebrated in India as Teachers' Day on 5 September every year. He is the only president of India who could not attend the Delhi Republic Day parade due to his ill health। ठीक है, तो ये हमने डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के बारे में पढ़ा है, जो कि हमारे देश के सेकंड प्रेसिडेंट रहे हैं और फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं। ठीक है, इन्होंने बहुत सारे अवार्ड जीते हैं, जिनमें से एक अवार्ड है भारत रत्न, जो कि हमारे देश का सबसे बड़ा अवार्ड है। ठीक है, अब हम तीसरे प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ते हैं, जो कि हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन खान। डॉक्टर जाकिर खान वॉज an Indian economist and politician who served as the third president of India from 13 May 1967 until his death on 3 May 1969. He previously served as governor of Bihar from 1957 to 1962 and as vice president of India from 1962 to 1967. He was also a co-founder of Jamia Millia Islamia, serving as its vice chancellor from 1928. Under Hussain, Jamia became closely associated with the Indian freedom movement. He was awarded the Bharat Ratna, India's highest civilian honor, in 1963. He was the first Muslim president of India and the first Indian president to die in office. ठीक है, यानी कि ये पहले प्रेसिडेंट ऐसे रहे हैं
जिनकी मृत्यु यानी कि जो अपने कार्यकाल में अपने ऑफिस के अंदर ही इन्होंने मतलब अपना जो दम है वो निकाला था। ठीक है, ऑफिस के अंदर ही कार्य करते वक्त ये इस दुनिया से चले गए थे। ठीक है, और इनका कार्यकाल सिर्फ 2 वर्ष का ही रहा था। ठीक है, तो अब हम चलते हैं हमारे चौथे प्रेसिडेंट की तरफ, जो है वीवी गिरी। वीवी गिरी मीन्स Varahagiri Venkat Giri was the fourth president of India from 24th August 1969 to 24th August 1974. He was the only president to be elected as an independent candidate, यानी कि इनके खिलाफ लड़ने वाला कोई दूसरा था ही नहीं। He was succeeded by Fakhruddin Ali Ahmad as president in 1974. After the end of his full term, Giri was honored by the Government of India with the Bharat Ratna in 1975. Giri died on 24th June 1980. ठीक है, तो उनकी जो डेथ थी वो 1980 में 24 जून को हो गई थी। और वीवी गिरी यानी कि वराहगिरी वेंकट गिरी हमारे चौथे प्रेसिडेंट थे। ठीक है, हमारे 5th नंबर के प्रेसिडेंट हैं फखरुद्दीन अली अहमद, जिनका कार्यकाल 24 अगस्त 1974 से लेके 11 फरवरी 1977 तक रहा है। फखरुद्दीन अली अहमद was an Indian lawyer and politician who served as the 5th president of India from 1974 to 1977. He was also the 2nd president of India to die in office, यानी कि ये भी अपने कार्यकाल के दौरान ही ऑफिस में ही इन्होंने अपना दम तोड़ा था। ठीक है, तो अब हम चलते हैं अपने छठे प्रेसिडेंट की तरफ, जो कि है नीलम संजीवा रेड्डी। नीलम संजीवा रेड्डी was the 6th president of India, serving from 1977 to 1982, beginning a long political career with the Indian National Congress Party in the Indian independence movement. He went on to hold several key offices in independent India as the first Chief Minister of Andhra Pradesh, a two-time Speaker of the Lok Sabha, and a Union Minister before becoming the youngest ever Indian President. यानी कि नीलम संजीवा रेड्डी जो हैं वो हमारे देश के सबसे छोटे यानी कि उम्र में सबसे छोटे प्रेसिडेंट रहे हैं अभी तक। ठीक है, Giani Jail Singh was the 7th President of India, serving from 1982 to 1987. Prior to his presidency, he was a politician with the Indian National Congress Party and had held several ministerial posts in the Union Cabinet, including that of Home Minister. He also served as the Secretary General of the Non-Aligned Movement from 1983 to 1986. His presidency was marked by Operation Blue Star, the assassination of Indira Gandhi, and the 1984 anti-Sikh riots. He died of injuries in 1994 after a car accident. ठीक है, तो जानी जैल सिंह जी जो थे हमारे 7वें नंबर के प्रेसिडेंट थे। उन्होंने अपनी प्रेसिडेंसी का कार्यकाल जो था उनका 1982 से लेकर 1987 तक था। और इससे पहले उन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी में बहुत सारे ऐसी पोस्ट लिए हैं, जैसे कि कैबिनेट मिनिस्टर रहे हैं यूनियन कैबिनेट में, होम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, सेक्रेटरी जनरल भी रह चुके हैं। ठीक है, और उनकी जो प्रेसिडेंसी थी उसको कार्यकाल को क्या नाम दिया गया है, ऑपरेशन ब्लू स्टार। ठीक है, तो अब हम अपने 8वें प्रेसिडेंट की तरफ चलते हैं। 8वें प्रेसिडेंट है हमारे रामास्वामी वेंकट रमन। इनका कार्यकाल जो है वो 25/7/1987 से लेके 25/7/1992 तक रहा है। रामास्वामी वेंकट रमन वॉज एन इंडियन लॉयर, Indian independence activist and politician who served as a union minister and as the 8th president of India. In his young age, he was an activist of the Indian independence movement. He was appointed as a member of the Constituent Assembly and the Provisional Cabinet. He also served as a state minister under K. Kamraj and M. Bhaktawatsalam. ठीक है, तो ये हो गए हमारे रामास्वामी वेंकट रमन जी, जो हमारे देश के यानी कि भारत के 8वें
प्रेसिडेंट रहे हैं। अब हम हमारे जो 9th प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, उनके बारे में देखते हैं। शंकर दयाल शर्मा was the 99th president of India, serving from 1992 to 1997. Prior to his presidency, Sharma had been the 8th vice president of India, serving under R. Venkatraman. He was also the chief minister 1952 से लेकर 1956 तक of Bhopal state and cabinet minister 1956 to 1967, holding the portfolios of education, law, public works, industry and commerce, national resources and separate revenue. He was a president of the Indian National Congress in 1972 to 1974 and returned to the government as Union Minister for Communication from 1974 to 1977. Next Prime Minister is K.R. Narayanan. ठीक है, K.R. Narayanan was an Indian diplomat, academic and politician who served as the 10th President of India and 9th Vice President of India. Narayanan began his career in India as a member of the Indian Foreign Service in the Nehru administration. He served as ambassador to Japan, United Kingdom, Thailand, Turkey, China and United States and was referred to by Nehru as the best diplomat of the country. He entered politics at Indira Gandhi's request and won 3 successive general elections to the Lok Sabha and served as a Minister of State in Prime Minister Rajiv Gandhi's cabinet. Elected as Vice President in 1992, Narayanan went on to become President in 1997. He was the first person from the Dalit community to hold either post. ठीक है, के.आर. नारायण दलित कम्युनिटी से थे और वो पहले इंसान थे जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर और वाइस प्रेसिडेंट दोनों ही पोस्ट पर काम किया। ठीक है, अब हम 11th प्रेसिडेंट एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में पढ़ेंगे। एपीजे अब्दुल कलाम, एपीजे मतलब अब्दुल कलाम जी का पूरा नाम है अबुल पाकिर जैनुल आबदीन अब्दुल कलाम, was an Indian aerospace scientist and politician who served as the 11th President of India from 2002 to 2007. Kalam was elected as the 11th President of India in 2002 with the support of both the ruling Bharatiya Janata Party and then opposition Indian National Congress. Widely referred to as a People's President, he returned to his civilian life of education, writing and public service after a single term. He was a recipient of several prestigious awards, including the Bharat Ratna, India's highest civilian honor. While delivering a lecture at the Indian Institute of Management, Shillong, Kalam collapsed and died from an apparent cardiac arrest on 27th July 2015, aged 83. ठीक है, यानी कि 83 की एज में उनका देहांत हो गया था जब वो इंडिया के इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में एक लेक्चर दे रहे थे। ठीक है, हमारी नेक्स्ट प्रेसिडेंट हैं प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल is an Indian political who served as the 12th President of India from 2007 to 2012. A member of the Indian National Congress, Patil is the only woman to have held the office. यानी कि अभी तक जितने भी प्रेसिडेंट बने हैं उनमें प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ही एक वुमेन है जो प्रेसिडेंट बनी है। She previously served as the Governor of Rajasthan from 2004 to 2007. 30th प्रेसिडेंट हमारे हैं प्रणब मुखर्जी। प्रणब Kumar Mukherjee was an Indian politician who served as the 13th President of India from 2012 until 2017. In a political career spanning 5 decades,
Mukherjee was a senior leader in the Indian National Congress and occupied several ministerial portfolios in the government of India. Prior to his election as president, Mukherjee was Union Finance Minister from 2009 to 2012. He was awarded India's highest civilian honor, the Bharat Ratna, in 2019 by the President of India, Ram Nath Kovind. ओके अब हमारे जो प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर हैं दैट इज रामनाथ कोविंद, अब हम उनके बारे में पढ़ेंगे. Ramnath Kovind is an Indian politician serving as the 14th and current President of India. Prior to his nomination, he served as the 26th Governor of Bihar from 2015 to 2017 and as a Member of Parliament, Rajya Sabha from 1994 to 2006. Kovind was nominated as a presidential candidate by the ruling NDA coalition and won the 2017 presidential election. Before entering politics, he was a lawyer for 16 years and practiced in Delhi High Court and the Supreme Court until 1993. ठीक है, तो ये थे हमारे अब तक के सभी प्रेसिडेंट. ठीक है, तो इनके बारे में मैंने आपको जो भी इन्फॉर्मेशन दी है, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, आपके काम की हो, आपकी यूज़ की हो, तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा. ठीक है, थैंक यू, हैव अ नाइस डे, गुड बाय.